ke rata go bolela batho ba re o e latele mo mosimeng so re fitlhile rona re le ba South Africa. A message is very clear. Botswana, let's host these people. Let's make sure so that we make sure that we give them the best hospitality that they will never forget. Setlhopha sa maatlete sa Aforika Borwa se gorogile gompieno ka meso e megolo mo Gaborone. Se tlile go tsaya karolo mo kgaisano ya mabelo a di-relay tsa diatletiki tsa lehatshe a tshwarelwa mo stadiumong sa Boipuso sa Botswana mo bokhutlong jwa beke. Mabelo a ke a ntlha a mohuta wa one go ka tshwarwa mo kontinenteng ya Aforika, mme a ngwekile kgatlhego e seng kana ka sepe go tswa mo barating le balatedi ba mabelo mo lehatsheng. Motsamaisi wa setlhopha se sa Aforika Borwa gape e le motabogi wa maloba Hezekiel Sepeng a re batla ba itse gore ba emetswe keng. A re itekanetse gore re tle mona ra itse gore ke eng e leng gore re emetse ra itse gore Batswana le bona ba re emetse 4x4 ya ka re bone e leng gore ke bona di-world champs tsa last year, rona re di-world relay champs, so e tlo go nna battle ya between di-world champs le world relay champs. So that means ke Botswana le South Africa ke ntho e re leng gore le rona re ikemiseditse and we are ready for it. Naga ya Botswana e ntshitse sehuba gore ke bommamoratwa mo mabelong a, mme one molaetsa o gorogile sentle mo ditsebeng tsa maAforika Borwa. I think the team that is threatening all other teams is Botswana. So Botswana is threatening other teams. So we are a threat to ourselves. So we are not scared. We are not scared. Yesterday I had an opportunity to host the Americans, and I told them that you came to the right time, at the right time, for the right cause, because we are going to hammer you. Ke matshosetsi Batswana ke matshosetsi e seng fela a rona ma South Africa ke matshosetsi a lefatshe le ba ba go US ba ba tshaba so Batswana ke matshosetsi so re lateletse mo mosimeng a go tlo go ba easy to win especially home soil. Re sale mo mabelong a go kaiwa ha mongwe le mongwe yo gatileng mmu wa naga e ya Botswana ka nako e a babalesegile thata, mme go sena matshosetsi ape a tshireletsego. Le babalesegile go heta go babalesega ke ka le ruhaletsa gore mongwe le mongwe a re tseneng re kopane le Batswana ba eme ka dinao go le sireletsa spodisi se eme ka dinao le makalana a mangwe a tsa itshireletso go bona gore le sireletsegile baeng botlhe ba rona. Matlho otlhe a tla be a lebile lebelo le legolo la banna la dimetera di le 404 ke gore 4x400 meters e go tla gaisana diselammapa Botswana, Aforika Borwa ga mmogo le Belgium. Naga ya Botswana e phopotha le sekaraphuthi gonne ba re e tlile nako ya gore lehatshe jaanong le itse le go tlhaloganya Batswana le se tota Motswana e leng sone.